Uas nyob zoo yom kuv cov me niam tsev txiv tsev los yog kuv tsev me neeg Hmoob uas nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no yom. Uas hnub no kuv yog niam Roob Nyiaj Thoj nyob teb chaws Amelikas lub lav South Carolina. Hnub no kuv yuav los qhia txog ntawm ib tsob tshuaj pub rau kuv tsev neeg Hmoob los yog kuv cov me niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tau kawm coj mus siv tau pov hwm rau tsev neeg los yog rau tej me tub me nyuam na. Tsob tshuaj kuv yuav los qhia rau nej yog tsob qhaus rau qaib ntawm no na. Tab tom ua paj zom zaws, tab tom ua paj zom zaws, cov tom no twb tawg tawg lawm na, zoo nkauj heev, cov paj tawg tau zoo nkauj heev li. Ua txiv zom zaws, tawg paj zom zaws na. Cov kaus liab liab, cov kaus liab liab li no. Nej paub tias kuv noj qhauv qoov kuv noj li cas, kuv noj qhauv qoov kuv noj cov kaus no xwb na. Muab cov kaus no coj los ci tus kua txob noj mas qab heev li os. Rau qhov peb tuaj nyob rau sab ntuj no peb tsis muaj qhauv qoov noj lawm, tsis muaj kaus qoov noj lawm ces peb noj cov no xwb. Tiam sis hnub no kuv yuav los qhia txog ntawm tsob qhaus rau qaib no pub rau kuv tsev neeg Hmoob sawv daws tau kawm coj mus siv tus pov hwm rau tsev neeg los yog rau kwv tij neej tsa rau tej me tub me nyuam sawv daws. Kuv yuav qhia nej txog ntawm tsob qhaus no, yog nej leej twg mloog kuv cov video, nej mloog thaum pib txog thaum tas, kuv cov lus nyiaj lus kub nyob tom tag na, nej thiaj li tau lus nyiaj lus kub os. Nej tsis qhuas los nej txhob cem txhob thuam na, nej thiaj tau lus nyiaj lus kub os. Yog leej twg yog tus cem tus thuam lawm ces yuav tsis tau lus nyiaj lus kub na, coj mus siv los yuav tsis muaj nqis rau nej os. Yog li no, tsob tshuaj ntawm no kuv qhia raws li qhov kuv khuais siv thiab kuv khuais paub los mus xwb, yog ib txwm khuais siv los mus xwb. Tsob qhaus rau qaib no yog cov poj niam uas yug me nyuam tas es mis tsis muaj kua rau me nyuam noj, nej khawb kiag cov mag hauv no na. Khawb kiag cov mag hauv no uas nws ua mag tuaj cov kaus mos mos no na yom, khawb kiag cov mag no coj mus tsaws qaib rau noj li peb plaub tug qaib xwb ces tus poj niam ntawd rov qab muaj me nyuam, rov qab muaj mis rau me nyuam noj na. Nej saib kuv tuaj txiav txiav tej kaus no pawg lug no txiav mus ci noj xwb, ces tus poj niam ntawd nws rov qab muaj mis rau me nyuam noj lawm. Mas zoo heev li os. Hais txog tsob qhaus rau qaib no, yog tias tus neeg uas nws mob mob es nws tso tsis tau quav tso tsis tau zis li lawm na yom, dim quav los dim tsis tau, dim zis los dim tsis tau li lawm, ces nej muab tsob qhaus rau qaib no khawb coj mus rhaub rau haus na. Khawb coj mus rhaub rau haus ces ua rau tus neeg ntawd rov qab tso quav tso zis tau lawm, ces tsis nyuaj lawm os, tsis nyuaj nej siab lawm os. Tsis tas li ntawd los nws kuj tseem zoo ib qho ntxiv, qhov ntawd yog tus neeg tsam tsam plab los yog thoj thoj plab, es tsam tsam plab, lub plab nchi nchi li muaj muaj pas los yog pheej tsam tas mus li auv tsuj tsawv. Nej mloog mas pheej zoo li mob tej plab tej hnyuv ua mob lwj ntxaws tuaj. Nej muab tsob qhaus rau qaib no rhaub rau haus thiab tsaws qaib rau noj ob peb tug qaib ces zoo lawm na. Nws zoo heev li os. Hais txog ntawm tsob qhaus rau qaib no nws zoo ntau tsav ntau yam na, nws zoo heev li. Tus neeg lov txha, lov tes lov taw, qis tes qis taw los xij, nej khawb tsuag tsuag cov hauv paus no, cov hauv paus hauv av no na yom, nej khawb tsuag tsuag cov hauv paus no, nej muab coj los tsoo tsuag tsuag kom lwj lwj, muab xwv sov so qhwv, ib txhia ntxim xwv sov ib txhia ntxim qhwv txias na. Ces nej muab qhwv seb ntxim sov los ntxim txias, ces nej qhwv kiag li plaub tsib pob xwb zoo hlo li lawm na, zoo heev li os. Yog nej muaj cawv los nej xwv tau, nej tsuag ib pas cawv rau, nej mam muab qhwv haj yam zoo na. Yog tias yog nej muaj mov nplaum, nej qhwv li ntawd tas yog tias tsis ntxim lauj no ces nej tsoo kiag ib qho mov nplaum los xyaw rau, nej yuav tsum muab cov mov nplaum cub kom siav siav ua mov lawm os. Nej mam li dawj kiag ib nyuag thooj mov nplaum ntawd coj los tsoo tsuag tsuag xyaw rau cov qhiav cov hauv paus qhaus no kom nplaum ntxias sib xyaw daws. Nej mam li muab xwv sov so qhwv, zoo heev li na, dam tes dam taw dam txha los yog qis tes qis taw zoo tshaj plaws na. Tsob qhaus rau qaib no yog ib tsob uas zoo tshaj plaws, ib tsob tshuaj 12 lag nyiaj uas zoo tshaj plaws li na. Es qhia li no rau kuv tsev neeg Hmoob sawv daws kawm tau coj mus tua pov hwm tsev neeg los yog tau coj mus no cawm tsev neeg kho tsev neeg, kom sawv daws noj qab nyob zoo, thiaj tsis muaj mob muaj nkeeg, thiaj tsis muaj kev nyuaj siab nyuaj ntsws na. Mas ntawm tsob qhaus rau qaib ntawm no, qhov kuv paub siv kuv tsuas siv los mus raws li no xwb. Yog tus neeg uas phob phob vog na yom, phob phob vog tes taw phob phob vog, nws tsis yog tim raum tsis yog tim dab tsi, yog nws xwb tim phob vog nws xwb, nej muab coj los rhaub ntxuav zoo heev li na, rhaub ntxuav thiab tsa qaib rau noj zoo heev na. Mas yog li no, ntawm tus qhaus rau qaib ntawm no ces kuv tsuas paub li no xwb, ces kuv tsuas qhia tau nej raws li qhov kuv paub no xwb. Ces kuv paub li cas kuv qhia li ntawd, kuv txawj siv li cas kuv qhia li ntawd rau nej xwb na mog. Es sawv daws kom coj mus siv, siv kom yeej kev mob kev nkeeg, siv kom tsuas muaj yeej tsuas muaj zoo, kom kho txog twg zoo txog ntawd, kho txij twg kom zoo txij ntawd xwb na. Es kom cia kom no tsev neeg noj qab nyob zoo, siv coj mus cawm mab cawm suav, cawm kwv cawm tij, cawm kwv tij neej tsa. Nej cov uas nej tuaj, nej muaj Facebook muaj YouTube, nej tuaj tau rau Facebook tuaj tau rau YouTube, nej tuaj pom kuv qhia, kuv ho qhia tau rau nej. Nej ua siab dawb siab zoo, yog nej muaj tej txheeb tej ze tej phooj ywg uas lawv tseem nyob rau npaj npaj nauj zoo li cov Hmoob Nyab Laj, lawv tseem nyob rau pem toj siab, txom txom nyem, tsis muaj Facebook tsis muaj YouTube, lawv tuaj tsis tau lawv tsis pom, lawv muaj mob muaj nkeeg los thov kom nej qhia siab dawb paug rau lawv, pub rau lawv siv, qhia rau lawv siv, qhia rau lawv kho lawv tus kheej na mog. Es kuv qhia li no rau kuv tsev neeg Hmoob los yog kuv cov me niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob xwb. Es yog leej twg tsis ntxub tsis cem tsis thuam, ces nej kawm coj mus siv, nej siv tsuas muaj yeej kev mob kev nkeeg, tsuas muaj zoo rau nej xwb na, kom kho me los zoo ntau yim, kho ntau yim los zoo ntau os, kom nej siv nej kho txog twg zoo txog ntawd na mog. Es noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaus lwm tsob tshuaj los yog rau lwm daim video na.